bha. Cham ba kha ba, nang yo. Leh phi kamni. Skhem. Leh di phi kamni. Tang bha u di yo, tang jam e bha. I leh ong phi kamtæ. Leh phi kamni da jah burom nong yung ka sem i. In jah burom ko pha le. Pyrkhat pa u rah da miat ne, kamni man phi da u khleh ka yung. Ka mon ka pateng yong phi mynret. Tut patai ko. Pha le yo hoi pha. Tang u khleh le ni pha pynbiang. Chosa. Ada, ya. Bei, bei, i leh. Bei, bei, i leh, i leh, bei. Pa, i leh. Phim toh batai phi kam yong i u heh. Dei la thiah phi. I leh, phi chong phi tu. Dei la phi. To phi pa ham leh kamni. Maya i ka bei ka leh maya ko i. Ong la dei la. Dei khon. To bei. Tut, ya not ko si u heh. Pha le chong me pha tu. Nda thiah pha. Thiah ini. Pa u rah, le khai thiah sa thiah. Ye. Che wan de burom. Mai dang san u James kam chi wan ya u lai. Em yoh phi o pa phi khon. Oho bei, nga la dooh ne khai thiah o, heini chong kreh kot em yoh o. Tæ che wan a yoh lai ni mai. Tæ khon phi kreh kot cha thaw thiah, nga kreh chen kreh phi tæ. To bei. Kurim le ym tip maya. Kat tu pynbiang ka le. Ym tip skhet nga maya. Ka sar mem u khein kor ko ni chura. Ma kurim ngu bru that. O ya gri le. Ka. Koi i. Tang pynbiang yu em kam re, ye ko. Thek, kam ko tu ma kurim. Ka si bha kat hanga na de, em de pyrthai. Tæ le. Enjoy bai. Ka uni ba lok em de. Don't need se. Thek, sap au thuk rim. Ong thoh pha yow pynbiang hoi nga non le, le beng bhan pha nga. Ma tip kam tu dat, nga la u chong semen. class nga. Ato khon, la ker wan? Ker. Tip. Nga to em extra class tæ. Smat lai ma. Ato, ap tu miat da ma khon. Lai ma bei. To em salam da miat da ma khon. To bei. Hi skhem wan de u da hi khon da lai class ki. Le u Pawrah la kat tæ la em wan de u. Tæ dep jaw ai. Tang tæ jaw la song u de. Tæ bom lai kre u mo. Chuan ma yoh u lai. Satia phi bei? Ho khon, mem yoh phi u pa phi? Mem bei. Pu em wan u mo bei ni step? Pu em step khon. O, da wan phi khon. Dei khon lai kylliang sula phi, lai peit phi u pa phi cha thaw kre em mo em mo. Thaw kre u nong bei, chuan tæ lai u. Dei khon lai peit ya u. To bei. Em u ap phi bei. I le um ai chi sngi chi sngi em poi yung u, wei tang chi ktien em klam u ya nga. I le man u kamni. Nga sñiaw em le bakla u. Oi! Oi! Le, em sñiaw pha? Kong ai! Wa de! Le, u thiah lait mo? Wa de! Ya, kata temen bola. Oi! Wa de! Ai! Ai! Ah, da khon. Pem thiah mi khon. Ka bei em chi wan ka. Ka thiah ka. Kha khan dwar kha. De khon thiah phi de. Mana pass phi u thied iPhone phi. O pa da wan phi. Phi bei chai phi. Mboi pe pha, e da nga la tip ya. De lai thiah pha. De, lai thiah pha. Ile, ki khon na wan. Ka bei ym wan ko? Chok lai tæ. Oi. Pha u thiah boi tu. Ka dang phu dang pha le, i ngam boi de. Tæ pim tæ pe chai phi. Tæ pi nang, pha nang pe. Pha de ma, kap sa mi mi ya bhai ha. Au chok dwar le, i khon wai. Yoh thiah tæ am sñiaw chok dwar phi. Tip ka cha. Ni ka cha phi. Ile, de ktung e pha nga. Chim ngi pha. Bam ngi pha. Tæ yu ai phi de doh mo ne de kha mo. Tæ mem sa bang jan ne de. Eri tu favorite no. Paura, ile sang ka do mun o phi hadu ka dini. Pha no le. Tut. Ba ba kha ba nga. Chon rak ba nga ni. Bei, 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 bei. Oi, le khon. Mo da ong bei, i to ko su ba skur e. E pisa nong su ba skur e, nong su da. Yo ko exam. A khon de, ka ke le dang ne step adap ong wei nga su ba skur e ka. Mem pisa o kata. Yo phi nga kam ni e kre o, tæ so pa phi ne kam tu wan. Tæ e o, u lai chim chwa, kat wan ba skur ki. 5000 e. O, to, yoh su chwa yong phi tæ yong kem pa yong ong kem. O khon, phi khreh kot da miat ne yow pass la phi. Ish, hatu wa dok khreh chitom yow su pyndep tang ban skul khon. Le, khor ma. Thik kom nga. Ha? Tai! Hey! Wan, wan, you not wan. Ha, pli khon pyiam da bai school ko. Katu i leh ka pynlang leh. Bei, nga da jiap chuti la e pisa nga thied da kawi. Ari khon, to khon sap chwa da katu leh. Bai tang ya ka lem pu da pisa u su bai school ka. Eh, ngam ben a lai class lam e thied da kawi. To khon sñiawthuh, phi pthan da u he. La yoo i phi so pa phi lem tip yong bru di u kreh. Katu ksoh phi kti ymtoh poisa mo bei. Kat katu da dap ka nong thied o. Kani u mo da su bicycle ya ka dia phi khon. Bicycle, bicycle. Aw khon, hadooh ym sñiawthooh i wat u.